Saludos, aficionados a la aviación. Vamos a sumergirnos en curiosidades sobre el Air Force One. Esta aeronave presidencial, más allá de su elegancia, está equipada con avanzada tecnología y áreas específicas para el trabajo y el descanso presidencial. Es más que un avión, es un emblema de poder en los cielos. ¿Quieren más datos intrigantes? Sigan el canal para futuras expediciones aéreas. Hasta el próximo vuelo informativo.